Sebuah rumah rusak akibat tertimpa pohon yang roboh akibat angin kencang di Desa Teduh, Kecamatan Praia Barat Daya, Kabupaten Lombok Tengah. Besarnya dahan pohon menyebabkan bagian dapur dan kamar mandi milik korban rusak di bagian atap hingga tembok. Korban menuturkan, peristiwa tumbangnya pohon terjadi pada Senin malam saat sebagian besar warga sedang beristirahat dan wilayah tersebut diguyur hujan lebat disertai angin. Pohon tumbang menyebabkan rusaknya bangunan dan perabotan rumah tangga, sehingga korban merugi jutaan rupiah. Lagi nyakap ngumpul lah deta anak-anak ya nungguan isu sembayang isu ngumpul tu ke kamar situ tak ngumpul. Iya dengan kuaharan nungin itu nyerakan bersangkut si anak semami itu jadi ngepung ke jok ni naran dekat tahu lampa. Menyerahkan anak semami itu bermerintah dah nanu aden de dapur maran lolo sifat tipa kita dah. Satgas Bencana dari TNI Kodim 1620 Lombok Tengah membantu mengevakuasi perabotan yang tersisa, serta menyingkirkan dahan pohon dari atap rumah. Itu perlu sekali. Jadi saya berharap mungkin masyarakat yang punya rumah di bawah pohon yang agak sedikit rimbun, harapan saya mungkin kalau tidak bisa ditebang, dahan-dahannya dikurangi sehingga mengurangi beban angin yang menerpa. Harapannya tidak terjadi hal seperti ini lagi. Satgas Bencana Daerah mengimbau warga mewaspadai dampak perubahan cuaca yang terjadi di akhir tahun seperti saat ini. Lukmanul Hakim melaporkan dari Kabupaten Lombok Tengah.